Азы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд 834 зынгсирвӕзты. Ирвӕзынгӕнджыты руаджы арты уацарӕй фервӕзын кодтой 47 адӕймаджы, фондз дзы сты сабитӕ. Ӕвиппайды зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, ахӕм бынӕттӕй ӕвӕстиатӕй рацӕуын кодтой 580 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн дыууын сывӕллоны. Зынгсирвӕзтыты рӕстӕг фӕмард фондз адӕймаджы, семӕ иу сывӕллон. Ӕхсӕрдӕсӕн та се нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта. Ахӕм фыдбылызты рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытӕ адӕмы исбонад бахъахъхъӕдтой 190 милуан сомы аргъӕн. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 834 зынгсирвӕзтӕй 648 цауы ӕрцыд, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Сӕйрагдӕр аххосӕгтыл нымайынц, артимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ архайдтой, уый. Уыимӕ ма газы ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ электрон кусӕнгӕрзтӕй раст пайда кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытыл банымайӕн ис 372 цауы. Сывӕллӕтты фыдуаг миты тыххӕй та ӕрцыд фондз зынгсирвӕзты. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр 01-мӕ.